Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ministeriunertut imminut piukkulluni Folketingimut qinigassanngortittup Søren Pape Poulsenip Kalaallit Nunaat Afrikamut assersuummagu nunatsinni Danmarkimilu nutaarsiassatigut sammineqangaatsiarpoq oqallisaallunilu. Konservativillu siulittaasuata Søren Pape Poulsenip nunarput pillugu oqaaserisaminut kingusinnaaq utoqqatsernera Siumumiit Demokraatiniillu tatigineqanngilaq. Tatigineqalissagunilu nunarput pillugu isiginnittaatsini allanngortittariaqaraa taakku isumaqarput. Atassut Nalerarlu Konservativit siulittaasuannik paasinnissinnaanerullutik. Konservativit siulittaasuata Søren Pape Poulsenip nunarput Afrikami Sermersuarmiittutut assersuummagu tamanna Inuit Ataqatigiit assigalugit Siumumiit Demokraatiniillu akuerineqarusunngilaq. Soorunami Siumuminngaanniit taamatut oqaaseqarnera ilungersunartutut isumaqarfigaarput aammalu inuiannut ataqqinninngitsutut isumaqarfigalutigu. Soorunami taamatut assersuussineq inuiaat kikkunnulluunniit akuersaarneqarsinnaanngilaq. Taanna Demokraatininngaanniit ersarissumik oqaatigerusupparput. Kalaallinut nikaginninneruvoq, taanna saniatigut aamma Afrikamiunut nikaginninnertut taaneqarsinnaalluni. Atassummiit allaanerulaartumik isummerput. Paasiga aamma oqimaatagassaq ilaa Afrikamut aamma taanna nikanginnissimassuugut uagut taamanna assersuunneqarusunngikkutta, ilaa imaattoq soorunami nuanninngilaq taamanna aamma assersuussineq, kisianni aamma inuiaat allat ataqqisussaavagut, Søren Papellu aamma nammineq taanna puigorsimarpasippaa, inuiaat allat ataqqisussaallugit nikinginerusugut taamanna inissisimalluni, taannalu aamma akuersaanngilluinnarparput uagut Atassumminngaanniit. Søren Papep oqariartuutiginiagaanut Partii Naleqqamiit paasinnissinnaallutik siulittaasoq Pele Broberg oqarpoq. Qiviaraanni tunngavia nalinginnaasumik allaqqagami avammut niuerneq, nunattalu pisuussutaani avammut annissuinnarneq takussutissaasarpoq ulandimut. Taamaammat paasinarpoq oqariartuutaa. Konservativilli siulittaasuat Søren Pape Poulsen Folketingimut DR-ikkut TV2-kkullu ippassaq aallakaatinneqartumik qineqqusaaqataagami oqaaserisimasaminut utoqqatserpoq. Utoqqatsernera Siumumiit Demokraatiniit Atassummiillu tutsuigineqanngilaq. Isumaqanngilanga tutsuiginartoq. Tassami taamatut avammut oqariartuuteqarnerata utoqqatsernermillu kinguneqartitsigaluarluni kisianni inunnut qanoq isiginnittariaaserani ersersitsivoq. Tassami inuit nassuersinnaagakkit kukkusimallutik taanna pingaarneruvoq. Tamatta arlaatigut inuunitsinni kukkuffeqartarpugut, taamaattumillu aamma ippassaq toqqaannartumik TV-kkoornermini oqariartarnera neriuppunga arlaatigut nammineerluni inuttaata ilinniarfigisimassagaa. Konservativit siulittaasuat statsministerinngorusulluni piareersimaneqarpoq. Statsministerinngussappat Siumumiit Demokraatiniit Atassummiillu suleqatigineqarusunngilaq. Naleqqalli siulittaasuat mattussinngilaq. Siammasissumik suleqateqarneq isumaqarpat uagutsitut eqqarsartut kisiisa suleqatiginiarlugit taanna nikeriaqqittoqarnavianngilaq nunatsinni aamma. Taamaammat kinaluunniit statsministerinngorusukkaluartoq uagut oqaloqatiginissamut piareersimavugut Folketingimi isertitaqassagutta. Maanna allarluinnarmut. Inuit innarluutillit illersuisuat inatsisitigut suliassat suliariniarlugit aningaasaateqarfinnut qinnuteqaqattaartariaqartarmat ukiumut naleqquttunik aningaasaliiffigineqartariaqartoq Inatsisartuni partiit illuatungiliuttut isumaqarput. Inuit innarluutillit illersuisuat naapertorlugu inatsisitigut suliassat naammassineqassappata ukiumut 5 millioner koruunit pisariaqartinneqarput. Tamannalu partiit illuatungiliuttunit taperserneqarpoq. Inuit innarluutillit illersuisoqarfianut aningaasat 3,6 millioner koruunit aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi immikkoortinneqarsimasut illersuisup Anja Hynne Nielsenip amigaralugit sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumut oqaatigaa. Det er fordi, at i en årrække har Tilioq ønsket Ukiuni arlaqalersuni aningaasaliissutit amerlinissaannut Tilioq kissaateqartaraluarpoq, massakkullu taama isikkoqartillugu inatsisitigut pisussaaffittut suliassagut naammassisinnaanngilagut. Inatsisitigut pisussaaffitik naammassillugit suliarissagunikkit aningaasaateqarfinnut qinnuteqaqqaartariaqartarnerat partiit illuatungiliuttut ilungersunartutut tiguaat. Taanna soorunami ilungersunartorujussuuvoq aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Taamaattumik pimoorutissagutsigit ilumut inatsisit malillugit suliaqartinniarsaralugit aamma aningaasanik malitseqartariaqartoq taanna isumaqarfigivarput. Saqqummiussaani taama ersaritsigisumik aningaasamik qinnuteqaqartarlutik inisseqqaartariaqarnerat akueriuminaappoq. Pisuussamisuuinnarpoq isiginngitsuusaassanagu inuit innarluutissat pillugit taama assigiinngitsunik suliniutaa eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga aamma uagut suleqataassusugut aningaasanik nunatsinni isumaqatiginninniarnissamut kissaatigineqartup qanoq ililluta anguniarsinnaanissaanut partiiallu suleqatiginiarsarisariaqassallugu. Inuit Ataqatigiit Nalerarlu naalakkersuisoqatigiikkallarmata inuit innarluutillit illersuisuata sulinermini aningaasatigut sinaakkutigisaasa naapertuuttunngortinneqarnissaat isumaqatigiissutaanikuugaluarpoq. Siumut Inuit Ataqatigiillu maanna naalakkersuisoqatigiinneranni aningaasanut inatsisissamut siunnersuummi takuneqarsinnaavoq 2026 tungaanut aningaasat tunniunneqartartut ukiumut 3,6 millioner koruuniusut, tassa amerlineqarsimanngitsut. Isumaqatiginninniarnissamullu tullermut Naleraq Atassullu sukataassamaarneqarput. Tassa isumaqatiginninniarnissamut tullermut aalajangiupparput ujartueqataarusulluta. Taamaattumillu aamma siunnersuutitsinni ilanngunniarparput Tiliup kissaateqarnera malillugu aningaasanik aningaasaliivigineqartarnermini ilassuteqarfigineqarnissaa. Maannakkut angallanneq akisunerujussuarmik inissisimasoq qiviaraanni 5 million kronimik suliassanik suliarissaguniit piumasaqarneq uagut pissusissamisoortutut isigaarput. Tassa tamaviaaqqissaagut taakku illersorlugit inisseqqissuugut aamma neriuppugut tusaaneqassalluta. Inuit innarluutillit illersuisoqarfiat aningaasaateqarfinnut ukiuni kingullerni ukiumut 1 million koruuninik millionilluunniit affaanik qinnuteqartariaqartarsimavoq. Atassullu siunnersuuteqarpoq Tiliumut aningaasat ukiumut tunniunneqartartut 1,5 million koruuninik amerlineqassasut. Pisariaqartilluinnarparput Tilioq annertuumik, taamaattumillu aamma pisariaqarluinnarpoq arlaatigut suleqatigiittariaqarnerput aningaasat taakkua nassaarisinnaanissaanut isumaqarpunga aamma taama annertutiginngimmata finanslovi tamaat isigalugu eqqarsaatigissagaanni pingaarnersiuinermut nassaarineqarsinnaakutooraluartut taakkua 1,5 million. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oktobarip ulluisa 27-anni aappassaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Massakkullu ilisimavarput isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarput, naluarpullu taanna qanoq kinguneqarumaarnersoq Tiliumut attuumassuteqartumut. Siumut aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniutigineqarnerani inuit innarluutillit illersuisoqarfianut aningaasanik tapiisarnerit ukiumut 1,5 millioner koruuninik amerlineqarnissaat kissaatigisimallugu Siumup oqaaseqartartuata Mala Høy Kukup oqaatigaa. Nunarput Islandilu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik sisamanngormat atsioqatigiinnerat maanna sammissavarput. Suleqatigiinnissamummi atsioqatigiissutigineqartut nunatsinni innuttaasunit malugineqarumaartut Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep neriorsuutigalugu oqaatigaa. Soorlu assini ukunani takusinnaagipput Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Islandillu ministeriunerat Katrín Jakobsdóttir Islandimi nunatta nalunaaqutaa malillugu ullup qeqqa sioqqullugu atsioqatigiipput. Isumalluarpunga upernaaq tassa ukiup affangajaa matuma siorna eqqartueqatigiippugut taamatut siunnerfeqartariaqarluta. Massakkut timitaliivugut isumaqatigiissiorluta. Taavalu isumaqatigiissioreernerminngaanniit massakkut piviusunngortitsinissaq ikaarsaarfissanngorpoq. Piviusunngortitassat arlaqarput. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutaasut makkuupput: niueqatigiinneq, aalisarneq, aningaasaqarnikkut suleqatigiinneq, naligiissitaaneq, ilinniartitaaneq, ilisimatusarneq kiisalu kulturikkut suleqatigiinneq. Nunarput Islandilu arlalinnik assigiissuteqarmata suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutit suliarinissaanut pissutissaqarluartut Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Kalaallit Nunaat Islandillu nunat sanileriittut aammalu inuusaatikkut avatangiisitsinnik inuuniuteqarluta assigiiffeqarluarluta suleqatigiiffissarpassuaqaratta aammalu nunatta nunarsuarmi nunamut ataasiinnarmik niuernermut aallaaveqarani kisianni nunanut allanut aamma suleqateqarluni ineriartornissaa pissusissamisoormat taamaammat isumaqatigiissiorpugut. Niuernermi aalisarnermilu aporfiusinnaasut periarfissallu misissuarneqarnissaat atsioqatigiissutigisaanni ilaatigut allaqqavoq. Naligiissitaanermullu tunngatillugu suleqatigiissuteqassapput, tassani kinguaassiuutitigut atornerluinerit, arnanut nakuusertarnerit kiisalu arnat meeqqallu peqqissusaatigut kingunerluutigisartagai ilisimatusaatigineqarnissaat suleqatigiiffigissallugit isumaqatigiissutigalugit. Taamatut persuttaasarnerup aammalu naligiissitaanerusumik inissinnissatsinnut ingerlanissatsinnullu atukkap pitsaanerulernissaanut ilisimasatsinnik avitseqatigiinnikkut akiuiniarneq tassunga annertusarsinnaanera uani takusinnaavarput. Nunatsinni periutsitta ilai aammalu Islandimi periusaasut tamatta takusinnaagatsigit suli nukittorsaatigeqqissinnaallugit akiuiniarnitsinni apeqqummi tassa. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutigineqartut nunatsinni innuttaasut misigiumaaraat Naalakkersuisut siulittaasuata neriorsuutigaa. Ulluinnarni inuunitsinnut sunniuteqalertussamik isumaqatigiissut una imaqarpoq, taamaalillunilu timitalersuinissaq massakkut tullinnguulluni. Naalakkersuisut siulittaasuat Islandillu ministeriunera ukioq allortarlugu ataatsimiittassapput, tassani ataatsimiinnermi suliassatut isumaqatigiissutit killiffissiortassallugit. Maanna ilanngutassiaq alla sammissavarput. Tassa Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfianni atuartut amerlasuut apersortereeraangamik pujortartalertartut, ikiaroornartunik misiliisartut imigassartortartut snuusertartullu kisitsisit kingulliit takutippaat. Inernerit taakku Qeqqata Kommuniata meeqqat atuarfianni atuartut peqqissusaat atugarissaarnerat peqqinnissakkullu pissusilersuutaat pillugit misissuisitseqqammerneranni kisitsisit aallaavigalugit atugarissaarnermut siunnersortinit inerneritinneqarput. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfianni atuartut amerlasuut atuarfik naammassingajaleraangamikku aanngajaarniutinik soorlu aalakoornartortalinnik imernerit, pujortarnerit ikiaroornerillu misilereersimasarpaat. Tassa ukua maluginiarnikuuagut pujortartarnerit, ikiaroortarnerit imigassamillu misiliisimanerit aammalu snuusi. Ukioq manna ilaavoq. Snuusitortartut amerliartortutut takusinnaavagut. Kisitsisit qiviariarutsigit, 7. klassiniit 8. klassinut atuartut aanngajaarniutinik atuisartut amerlanngillat, sunoorsinilli atuisut 19 procentiupput. Angajullernili atuartut, tassa 9. klassimi 10. klassimilu atuartut amerlasuut atuisunngoreersimasarput. Assersuutigalugu atuartut 41 procentii aalakoorlutik misilissimavaat, atuartut 9 procentii hashimik misilereersimapput, atuartunilu pujortartartut 36 procentiullutik. Atuartut 31 procentii sunoorsinik aamma atuisuupput. Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut siunnersortit maluginiarsimavaat meeqqat apersortereeraangamik atuisunngortartut. Apersortereeraangamik taava atuariartoqqikkunik tassa aamma amerlatsivataarput. Tassa ukioq manna misissuinerit takutippaat 9. til 10. klassini atuartut 36 procentii pujortartartut. Meeqqat atuarfianni atuartut aanngajaarniutinik atuisut ikilinissaat anguniarlugu kommunimi Sisimiut nunaqarfiinut paasititsiniarluni angalaqqammerpoq. Tassa Sisimiut nunaqarfiini angalaaqqammerpugut, taakkua kisitsisit angajoqqaanut nunaqarfinnillu innuttaasunut saqqummiullutigut taavalu aamma nunaqarfinni isumaqatigiissusiortillugit nukittoqqutit naleqartitallu aallaavigalugit. Taava taamaasilluta neriulluta aamma taakkua misilittaasartut pujortartalertartut ikiliartornissaannut. Meeqqat aanngajaarniutinik atuisunngunnginnissaat anguniarlugu nunaqarfinni innuttaasut meeqqat sammisassaqartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutigineqartut ilagaat. Soorlu sammisassaqartitsinerit anguniarneqarnerusartut taakkua maluginiarpara. Qeqqata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu innuttaasut meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat assigiinneq ajortut atugarissaarnermut siunnersortip oqaatigaa. Taava maani illoqarfinni angajoqqaanut isumaqatigiissusiornermi soorlu immaqa innartarfiit aamma isumaqatigiissusiorlugit soorlu assersuutigalugu meeqqat qulinut angerlareersimassapput, taava angajulliit immaqa aqqaninngortinnagu innareersimassapput. Immaqaluunniit aamma imaassinnaavoq tupatornermut soorlu pujortartartoqassanngilaq uani klassimi ima assigiinneq ajorput isumaqatigiissutit qanoq angajoqqaat isumaqatigiissusiornersut. Meeqqat peqqissusaat atugarissaarnerat peqqissutsikkullu pissusilersuutaat HBC Greenlandip misissorpai. Inernerilu Maniitsumi nunaqarfiinilu kiisalu Sisimiuni novembarip qaammataani saqqummiunneqassallutik. Tassani innuttaasut peqatigalugit meeqqat atuartut aanngajaarniutinik atuisunngunnginnissaat anguniarlugu isumaqatigiissuteqassapput. Umiarsuaq igalaanik sanaartornermilu atugassanik useqartoq Tasiilamut decembarimi immikkut tikisinneqartussanngorpoq. Taamaalilluni illut qalii igalaallu septembarimi piterarnerani aserorneqartut iluarsartuunneqarnissaannut atugassanik tikittoqassalluni. Tasiilami septembarip ulluisa 24-ata 25-atalu akornanni piterarmat illut qalii igalaallu aserorneqarput. Kommunip inissiaatileqatigiiffia iserit aqqutigalugu inissiaannarni igalaat 120-nit 130-nut amerlassuseqartut taarserneqartariaqarput. Tasiilamilu igalaat sillimmataasut taama amerlatiginngillat. Taamaammat umiarsuarmik sanaartornermi atortorissaarutinik useqartumik immikkut pisariaqartitsisoqarpoq. Tasiilamiillu qinnutigineqartut maanna tusarneqarput. Royal Arctic Linemi umiarsuarmik assartuummik immikkut decembarimi tikisitsiniartoq RAL-i nittartakkamini paasissutissiivoq. Tamanna aserorneqartut aaqqissornissaannut ilaatigut igalaanik allanillu sanaartornermi atortunik pisariaqartunik pilersuinissamik qulakkeerinninniarnerusoq Royal Arctic Line nalunaaruteqarpoq. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuup inissiaatileqatigiiffiata iseritsip Tasiilami immikkoortortaani teknikkeqarnermut pisortap nuannaarutigalugulu oqiliallaatigeqaa. Assut oqiliallannarpoq igalaassallu tikinniariarpata igalaanik piaartumik taarsersuilissaagut, igalaat piteqqamit aserukkat taartissaasa saniatigut piteraqqinnissaanut igalaassamaatinik aamma qinuvugut. Igalaat 100-t missaanniittut taarsigassaapput. Pissamaatissaagut aamma decembarimi ilaassammata piteraqqinnissaanut pissaqalissaagut. Piteqqap novembarimi 2020-mi igalaajagai taamaalilluta aamma taarsersorsinnaalissavagut. Kommunip illut nutaanik igalaalersorlugit sapaatip akunnerata siuliani aallartippai. Inuit angerlarsimaffii nutaanik ninngusuunik igalaalersorneqarlutik. Corona pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Nunatsinni 50-ileereersimasut utoqqaallu coronavirusimut akiuussutissamik sisamassaanik kapitissinnaalerput. Coronavirusimi ukiaq manna utersaaqqinnissaa peqqinnissaq pillugu oqartussat naatsorsuutigaat. Taamaattumik innuttaasut illersorniarlugit 50-ileereersimasut inunnullu tunillanneqarnissamut qajannartunut sisamassaanik akiuussusersuisoqassaaq. Okay. Hvor der står BAT-nummer og sådan noget. Okay. Coronavirusimut suli akiuttuarsinnarpugut. Jeg tager dig lige her og stikker nu. Akiuussusersuinerullu nunatta ilaani aallartereerput. Boostervaccine. Coronap allannguutaanut nutaanut akiuussutissaq Kalaallit Nunaannut eqqunneqareerpoq. Taannalu kingusinnerpaamik januar 15-ianni 2023-mi 50-ileereersimasunut tamanut neqeroorutaassaaq. Taakkulu saniatigut aamma anigorsinnaanngisaminnik nappaateqartut neqeroorfigineqassapput. Sisimiormiullu ilaat sisamassaannik kapitittussanngorami qilanaaqaaq. Tassa utaqqivunga pissangavunga aamma kapiteqqikkusukkama. Lydia Enoksen anigorsinnaanngisamik nappaateqarpoq kapitinnissanilu pisariaqartillugu. Nappaateqarluni ila iluaqutissaq perusunnartarnermik ajoquteqalernikuulluni. Akiuussutissamik kapiteqqaaratta arlallit napparsimalernermik misigisaqarpugut, soorlu saannerinerit kissarnininnerillu. Massakkullu tamakkua misigeqqinneqassasut nunatta nakorsaanerata naatsorsuutiginngilaa. Coronamummi akiuussutissap affaa siornatigut akiuussutissamiit atorneqartareersumik imaqarpoq. Affaalu nutaaliaanerulluni coronap allanngornerinut naleqqussagaalluni. Vi har ikke nogen forventninger om, at Der er mange, der vil få alvorlige bivirkninger på nogen som helst måde. Ilimaginngilarput amerlasuunut nakorsaat allanik sunniuteqarluni peruluutaanissaa. Siunertarpummi uaniippoq inuit coronamik napparsimalerlutik perululinnginnissaat. Tassami piffissami aggersumi corona tuniluutilerataannaavoq, akiuussusersuiguttalu tamanna pinaveersaartissinnaavarput. Taannaannaanngilarli nualluut nalinginnaasoq ukioq manna tuniluutingaatsiassangatinneqarpoq. Taamaammallu nualluummut tassunga nalinginnaasumut aamma akiuussusersuisoqassaaq. Derfor er der lavet et tilbud om, at alle, der er fyldt 65 år, Nualluummut 65-ileereersimasut tamarmik 2023-mi januaarip 15-iutinnagu akiuussuserneqarnissaannik neqeroorfigineqassapput. Matumani aamma inuit tunillanneqarnissamut qajannartut pineqarput. Nunatsinni nakorsaaneq naapertorlugu 65-ileereersimasut pinartumik napparsimalernissamut tunillanneqarnissamut qajannarnerpaapput. Taamaammat pingaartumik utoqqaanerusunut sisamassaanik akiuussutissaq iluaqusiissasoq erseqqissaatigineqarpoq. Lydialu tassunga aamma kapitinnissamut qilanaarpoq. Aamma taakku tamaasa kapitiffigisarakkit qilanaarnaqaaq kapiteqqinnissaq. Illoqarfiit kiisalu nunaqarfiit ilaat tulleriiaallugit tikinneqarlutik akiuussusersuisoqassasoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Nittartakkakkullu corona.nu.gl-ikkut sumi qaqugulu akiuussusersuisoqassanersoq takuneqarsinnaalereerpoq. Silali assigisaallu peqqutaallutik kinguaattoortoqarsinnaammat nutarterneqaratarsinnaasarneri erseqqissaatigaat. Nunatsinni taekwondortartut ukiut kingulliit marluk pissartanngorniussimanatik pissartanngorniunnerat Qaqortumi ullumi aallartippoq. Timersuullu una aallunniaraanni timikkut eqqarsartaatsikkullu sungiusarluarsimanissaq ulluinnarnilu inooriaatsimut ilaatinnissaa pingaaruteqaqisoq taekwondomik sungiusaasoq oqarpoq. Taekwondomik pissartanngorniunnermi tulimik taaneqartartumik ulloq siulleq unammipput. Meeqqani angalullerni Qaqortumiit pissartanngorniuteqataasoq Rio Hansen Nielsen sungiusarluarsimanerarpoq. GM-mingajalaarnitsinni soorlu ullut tamaasa sungiusartara. Tullerluassagaanimi sungiusarluartariaqarpoq. Amerlasuukulaariaq. Soorlu qanoq amerlatigiseriarpa? Millionæri. Taekwondomik aallutaqassagaanni timersorneq kisimi sungiusagassaanngilaq. Ileqqorissaarnissaq takutilluarnissaq. Taava arlaannik saassusseriataassaanga taava imminut illersorsinnaanissaq. 13-inik ukiunimmut Riomut angajoqqaajusut Vivi aamma Nukannguaq Hansen Nielsen ernertik tapersersorluaramikku unamminera malinnaaffigeqqissaarpaat. Sungiusariarnissaanut ilagiinnaavittarparput pingaartikkatsigu timersuutinik aallulluarnissaa. Pissutissaqarluarneqarpummi. Tassa timersorneq aamma perorsaataagami, inooriaatsimut aamma ilaagami. Taekwondomeq timersuutaannaannginnami aamma perorsaanerugami. Malittarissaqarpoq eqqaamasassat. Qaqortoq Taekwondo Klubbip Warangip sungiusaasua isumaqataavoq. Ilinniagassat tamaviimmik taekwondomi aallarniisup allattoqqissaarnikuugami teknik tamaasa ersarissamik tamaviisa allattoqqissaagaagamik. Taamaakkami taakku allattoqqissaagaakkat malinniarsareqqissaarlugit sungiusaaneq ingerlanneqartarami. Tamannalu ima paasinarsarluarpaa. Tassa sungiusarluarnissaq timip peqqissiinissaanut siunertaqarpoq. Timik tarnik anersaakkullu nukittuulluaraanni taekwondortartuulluartunngortarput. Taekwondomik pissartanngorniuteqataasut 120-upput, taakkunannga 75 procentit meeraallutik. Perorsaattaallunili ineriaasiullunili toqqissisimanimik imminut tatigilernissamik siunertaqarami. Tassa taakkua sungiusaatiginiartarpagut. Imatut assoroqqusiinnavinnata timersiinnavinnata aamma eqqarsartariaatsikkut ineriartortitsisarput meeqqanik angisuumik. Taekwondomi ullumi aqagulu unammeriaatsit assigiinngitsut ingerlanneqareerpata arfininngorpat ujaminnanniunnissat ingerlanneqassammata pissangassutaanerpaajuvoq. Aatsaat aallartikkami paasinarsiumaarpoq. Ani nalunarpoq. Pissangavimmi? Pissanganaqaaq. Nuannertarnermik GM-erluni. Taava qiimmassisinnarluni. Taekwondomi pissartanngorniunnerit sisamanngormat aallartipput ullumiunngitsoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit, imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut takuniarukkit aamma nittartakkatsinni isiginnaarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisitoq.